Fi^lipv^poi 4 zaang 13 yiemc, Ging-Sou gorngv, Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv. I can do all things through Christ who strengthen me. Se gorngv mbuo jouh Tin-Hungh, mbuo baanc kaux Tin-Hungh, mbuo jouh Singx Lingh, Tin-Hungh haih tengx mbuo zoux duqv dongh mbuo zoux mv duqv nyei. Yie loc gorngv mbuo jiu-baang, mv jiex dauh mienh ninh haih mbuox mbuo guangc zuiz nyei lorqc. Ninh mbuox mbuo zuqc tiuv hnyouv oc, heuc mbuo mv dungx zoux naaiv, mv dungx zoux wuov naaic, ninh haih gorngv nyei. Mv baac goiv yienc mbuo nyei maengc naaic mv zeiz mv jiex dauh mienh. Goiv yienc mbuo nyei maengc naaic, mbuo haiz ninh kuv fienx aqv, mbuo bun Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo maengc, aeqv, Ging-Sou nyei waac goiv yienc mbuo maengc. Mv zeiz gorngv jiex daaih mienh zunh doz kuh muangx fai haih tengx duqv mbuo naaic zeiz lorqc, mv baac goiv yienc mv zeiz jiex dauh mienh. Goiv yienc naaic yiem mbuo gorqv-mienh gorqv-zeic caux Tin-Hungh ganh. Mbuo hnangv nor nyunc duqv bun Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo dongh naaic. Hnangv naaic mbuo zuqc bangc Yesu, mbuo ziouc haih zoux duqv dongh wuov mbuo zoux mv duqv, yietc dauh mbuo zoux mv duqv wuov. Muangx Tin-Hungh nyei waac fai muangx Tin-Hungh njaaux nyei waac. Mbuo daaih zueiz jienv naaiv, mbuo gorngv mbuo zoux hnyouv nor, mbuo daaih ceng Tin-Hungh zeiz nyei, liuz mbuo aengx oix daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor njaaux mbuo ih hnoi. Mv zeiz muangx gaax ih hnoi fin-saeng hnangv nor gorngv mbuo naaic, mv zeiz bieqc hnyouv dorngx oc. Fin-saeng zunh doz naaic ninh mv pinpoint haaix dauh, ninh mv nuqv jienv daaih gorngv, wuov dauh aqv, wuov dauh aqv, wuov dauh aqv naaic, mv zeiz hnangv naaic. Fin-saeng zunh doz naaic ninh gorngv waac cuotv mingh liuz, mbuo gorqv-mienh gorqv-zeic mbuo ganh zipv. Nyunc bun Ziouv nyei waac goiv yienc caux zorc mbuo nyei maengc. Nyunc, yie oix joux waac nyunc. Eix duqv, mbuo eix duqv nduov nyei Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih nyunc duqv Tin-Hungh nyei waac. Mv joux gorngv daaih haaix norm jorm deix mv deix nyungc, naaic benx Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo. Hnangv hnoi mbuo daaih taux zueiz jienv haaix norm jorm naaic horpc naaiv nyungc maah. Naaic gorngv zuqc mbuo, liuz mbuo zuqc zorc nyei. Gorngv ih hnoi mbuo zueiz jienv haaix norm mv jorm nyei aqv, naaic gorngv zuqc mbuo, mbuo maiv dorngx zorc haaix ndau. Hnangv naaic oix zuqc nyunc bun Ziouv nyei waac njaaux mbuo, goiv yienc mbuo nyei maengc. Hnangv nor oc. Mbuo zuqc nduov nyei bun Singx Lingh dorh mbuo, bun Singx Lingh njaaux mbuo oc. 2 Ti^mo^tai 3 zaang 16 yiemc. Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev, yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv-hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. All scripture is inspired by God and is useful to teach us what is true and to make us realize what is wrong in our lives. It corrects us when we are wrong and teaches us to do the right thing, to be righteous. Douc douc Ging-Sou oc. Douc douc Ging-Sou. A'jang gorngv taux douc douc Ging-Sou naaic yiem naaiv oc. Norm norm dorngx naaiv Ging-Sou gu'nyuoz naaiv, Tin-Hungh liouh njiec daaih, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih, weic tengx mbuo, weic tengx meih caux tengx yie, weic njaaux meih caux njaaux yie. Hnangv naaic se gorngv fin-saeng gorngv kuv fienx naaic, ninh mv zeiz mangc jienv meih hemx fai mangc jienv meih gorngv zeiz nyei. Ninh gorngv Ging-Sou nyei eix leiz daaih liuz mbuo oix zuqc ei maiv? Ninh gorngv Ging-Sou nyei eix leiz daaih, gorngv Ging-Sou nyei waac daaih, mbuo oix zuqc ei jienv zoux naaic mbuo nyei gong. 2 Timothy 3:17. Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. God used it to prepare and to equip His people to do every good work. Ging-Sou naaic mbuo hiuv daaih, liemh mbuo zorc mbuo, liemh mbuo gunv zoux, mbuo gunv zuangv Yesu, mbuo gunv zoux, mbuo gunv hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix leiz, liemh mbuo gunv zoux mbuo ziouc gunv haih zoux Ziouv nyei gong aqv, gunv hlo jienv mingh. Mbuo ziouc haih zoux Ziouv, Ziouv nyei gong. Ziouv nyei gong naaic mv zeiz kungx zunh doz hnangv. Da'faanh fingx yiem naaiv zoux jiu-baang gong naaiv benx Ziouv nyei gong nzengc mi'aqv. Liuz mv baac se gorngv mbuo maiv maaih Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo nor, mbuo haiz zuotc mv duqv zoux, fai mbuo maiv maaih hnyouv zoux, fai mbuo maiv maaih noic zoux. Mv baac se gorngv Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc nyei nor, mbuo ganh maaih noic, mbuo ganh ngorc oix zoux, mbuo ganh haiz oix zoux nyei aqv. Mv zuqc mienh hoic mbuo fai mv zuqc mienh aapv mbuo lorqc, mienh muoz. Ih zanc naaiv yie oix daaih caux mbuo zoux Ziouv gong naaiv, mv zeiz haaix dauh aapv yie. Yie zungv zuqc mingh saax nziaamv Monday, Wednesday and Friday. Yie zungv benx jienv baengc hniev nyei. Mv baac dongh yie kungx yie zoux, yie haiz yie ngorc oix zoux Ziouv nyei gong, yie ngorc oix daaih ceng Tin-Hungh aqv. Hnangv nor, jangx jienv oc, da'yietv Ging-Sou nyei waac naaiv njaaux mbuo maaih lamh longc haic, tengx duqv mbuo. Maaih lamh longc se tengx duqv mbuo nyei wuov. Mbuo gorngv, dauh mienh naaic gorngv waac mv lamh longc yaac aav nor. Ging-Sou nyei waac naaiv maaih lamh longc haic nyei, tengx duqv mbuo nyei. Ging-Sou nyei waac naaiv njaaux meih caux njaaux yie, caux gorngv-hemx meih caux gorngv-hemx yie, caux nyungc zuqc gorngv-hemx, weic zuqc mbuo lamh hoz, weic zuqc mbuo lamh hoz. Hnangv naaic mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo, njaaux mbuo, dongh mbuo zoux dorngc nyei dorngx. Yie naaic gaax mienh mbuo, mbuo zoux dorngc nyei hnangv, mv zuqc dau mv baac mbuo zoux dorngc nyei fai? A'hmuangx mbuo hemx auv hemx mbuo nyei nqox nyei fai? Fai mbuo qiex jiez nyei fai? Mbuo mv gaengh longx ziangh hoc nor, mbuo gorngv waac nor yaac gorngv longx nyei, dau yaac dau longx nyei, mv baac longc daaih lauh nor dau, mv baac dau longx aqv. Haaix nyungc aqv? Mienh heuc mbuo nor gorngv haaix nyungc aqv? Aeqv, ga'hlen mienh naaiv zuqc dau longx nyei oc. Heuc daaih nor, hello, haaix nyungc? Mienh baengh orn nyei fai? Mbuo nyei nqox heuc daaih zoux haaix nyungc aqv? Hnangv naaic ih hnoi mbuo zaah gaax mbuo ganh nyei maengc oc, mangc gaax haaix nyungc wuov mbuo mv buatc Tin-Hungh wuov mbuo zorc, aamen. Mv dungx hemx mbuo jiex dauh gorngv waac dauh mienh oc. Hemx mbuo ganh, zorc mbuo ganh. Zorc mbuo ganh longx, liuz mbuo duqv longx. Mienh gorngv daaih mbuo mv oix, liuz gorngv jiex dauh mienh nor, ninh daaih maiv duqv longx aqv. Mbuo daaih mv zorc mbuo, mbuo kungx gorngv mienh hnangv. Mbuo zuqc njaaux mbuo ganh nor, mbuo haih duqv longx aqv. Meih mbuo oix zuqc hnangv coux cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv nyorx nor, zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx, meih mbuo ziouc haih hlo daaih duqv njoux. Ninh gorngv mbuo zuqc doqc Ging-Sou bun mbuo haih hlo naaic, eix leiz gorngv hec naaic. Mbuo doqc Ging-Sou bun mbuo haih hlo. Liuz hnangv naaic mbuo zuqc doqc Ging-Sou, mv doqc Ging-Sou gengh haih hlo. Mbuo zuqc goiv mbuo nyei maengc yietc hnyangx goiv deix, yietc hnyangx goiv deix, gunv zoux gunv cuangv Yesu, gunv Giduc, gunv zoux gunv maaih gorn-ndoqv wuonv, sienx fim wuonv jienv faaux. Hnangv nor naaic mbuo qiemx zuqc nor, mbuo qiemx zuqc hnangv nor. Mbuo qiemx zuqc muangx Ziouv nyei waac. Hnangv naaic zuqc longc Ging-Sou, lorz Ging-Sou daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh, yungz mbuo nyei maengc oc. Jangx jienv oc. Ging-Sou naaiv daaih yungz mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih sienx fim henv, bun maaih gorn-ndoqv henv aqv. Ging-Sou oix mbuo doqc Ging-Sou. Dengv Yesu nyei mbuox tengx mbuo zoux duqv, aamen.